ጸሓፊ ጉዳያት ወጻኢ ኣሜሪካ አንቶኒ ብሊንከን ኣብ ኣፍሪቃ ብፍላይ ኣብ ኢትዮጵያን ኒጀርን በጺሑ ድሕሪ ምምላሱ ኣብ ዋሽንግተን ዲሲ ኣብ ዝገበሮ ጋዜጣዊ ዋዕላ ንጽሕፈት ጉዳያት ወጻኢ ኣሜሪካ ኣባላት ፌደራላዊ ሰራዊት ኢትዮጵያ ሰራዊት ኤርትራን ሓይልታት ኣምሓራን ገበናት ኣንጻር ሰብኣውነት ከምዝፈጸሙ ኣብ ውሳኔ ከምዝበጽሐ ገሊጹ ተሓታትነት ገበናት ኣብ ክንዲ ብዓለም ለኻዊ ትካላት በቶም ነቲ ገበናት ዝኣዘዙ መንግስታት ክካየድ ምትሕስሳቡ ግን ኣሜሪካ ይኹን ንሱ ዕትቡነት ከምዘይብሎም ይእምት ንሱ ኣብ ኢትዮጵያ ምስ ቀዳማይ ሚኒስተር አብይ አሕመድን ንትግራይ ወኪሉ ውዕል ሰላም ዝፈረመ ሕጂ ድማ ፕሬዚደንት መሰጋገሪ ምምሕዳር ትግራይ ኮይኑ ተመሪጹ ዘሎ ኣቶ ጌታቸው ረዳ ኣብ ዝገበሮ ኣውንታዊ ርክብ ኣብ ኢትዮጵያ ዘላቕ ሰላም ክርከብ እንተደኣ ኮይኑ ብኩሎም ወገናት ከቢድ ገበናት ኩናት ከም ዝተፈጸመ ኣፍልጦ ብምሃብ ዕርቅን ተሓታትነትን ክህሉ ከም ዘለዎ ከም ዝተዘራረቡ ኣገንዚቡ Now, as you know, I recently traveled to Ethiopia, where I had a very productive discussion with Prime Minister Abiy and his team. I also met with Getachew Reda, the TPLF signatory to the November 2nd cessation of hostilities agreement, who was just selected to be the leader of its interim administration. I commended both sides for reaching that agreement and the significant progress made in its implementation. But as I discussed with both sides during my visit, to build a durable peace, there must be acknowledgement of the atrocities committed by all parties, as well as accountability, together with reconciliation. እቲ ኣብ ሰሜን ኢትዮጵያ ዝተኻየደው ኩናት ኣዕናዊ ከም ዝነበረ ሰብኡ ታዴታትን ቆልዑን ከም ዝሃለቑ ደቂ ኣንስትዮ ግዳይ ጾታዊ ዓመፅ ከም ዝኾና ኣሽሓት ካብ ኣባይቶም ብሓይሊ ከም ዝተፈናቐሉ ሕብረተሰባት ድማ ዒላማ ዓለይታዊ ጽልኢ ከም ዝኾኑ ኣዘኻኺሩ ብዙሓት ካብቶም ገበናት ከም ውጽኢት ኩናት በሃውሩ ዘጋጠሙ ዘይኮኑስ ኮነ ተባሂሎም ብመደብ ዝተፈጸሙ እዮም ዝበለ ብሊንከን ድሕሪ ጥንቁቕ መጽናዕቲ ቤት ጽሕፈት ጉዳያት ወጻኢ ኣሜሪካ ኣባላት ፌደራላዊ ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያ ሰራዊት ኤርትራ ሓይልታት ሰራዊት ትግራይ ሓይልታት ኣምሓራ ኣብ ግዜ ትውግእ ገበናት ኩናት ከም ዝፈጸሙ ምውሳኑ ሓቢሩ The conflict in northern Ethiopia was devastating. Men, women and children were killed. Women and girls were subject to horrific forms of sexual violence. Thousands were forcibly displaced from their homes. Entire communities were specifically targeted based on their ethnicity. Many of these actions were not random or a mere byproduct of war. They were calculated and deliberate. After the department's careful review of the law and the facts, I've determined that members of the Ethiopian National Defense Forces, Eritrean Defense Forces, Tigray People's Liberation Front Forces, and Amhara forces committed war crimes during the conflict in northern Ethiopia. ኣባላት ፌደራላዊ ሰራዊት ኢትዮጵያ ሰራዊት ኤርትራ ሓይልታት ኣምሓራ ብተወሳኺ ቅትለት ርሸናን ምግሳስ ደቂ ኣንስትዮን ካልኦት ዓይነታት ጾታዊ ዓመፅን ዝርከብዎም ገበናት ኣንጻር ሰብኣውነት ፈጺሞም እዮም ኢሉ ኣባላት ሓይልታት ኣምሓራ ብሕልፊ ኣብ ምዕራብ ትግራይ ብውጥን ተጋሩ ምፍንቓል ዝርከብዎም ገበናት ኣንጻር ሰብኣውነትን ምጽናት ዓሌትን ከም ዝፈጸሙ ቤት ጽሕፈቱ ከም ዝወሰነ እውን ኣፍሊጡ Members of the Ethiopian National Defense Forces, the Eritrean Defense Forces, and Amhara forces also committed crimes against humanity, including murder, rape, and other forms of sexual violence and persecution. Members of the Amhara forces committed the crime against humanity of deportation or forcible transfer and committed ethnic cleansing through their treatment of Tigrayans in western Tigray. ተፈራረምቲ ናይቲ ውዕል ሰላም ነዞም ዝተፈጸሙ ገበናትን ኣዕናዊ ሳዕቤናቶምን ምእማኖም ከምኡውን መንግስቲ ኢትዮጵያ ጭቡጥ ናይ መሰጋገር ፍትሒ ስጉምታት ይወስድ ምህላው ኣውንታው ምዃኑ ከኣረዲኡ መንግስቲ ኢትዮጵያ መንግስቲ ኤርትራን ህወሓትን ነዞም ገበናት ዝፈጸሙ ተሓተቲ ብምግባር ዙርያታት ግጭት ንሓዋሩ ደው ከብልዎውን ኣተሓሳሲቡ We welcome the commitment that the parties to the cessation of hostilities agreement have made to acknowledge the atrocities committed and their devastating consequences. The government of Ethiopia is taking the first steps by publicly releasing a detailed green paper of transitional justice options based upon best practices and building upon the experiences of other states emerging from periods of mass violence. Finally and crucially, we urge the government of Ethiopia and the government of Eritrea, as well as the TPLF, to hold those responsible for these atrocities accountable. These steps, acknowledgement, accountability, reconciliation, are key to breaking the cycle of ethnic and political violence that has gripped Ethiopia and prevented it from reaching its unlimited potential. ይሁን እምበር ከምዛ መወዳእታ ብሊንከን ዝበሎ ተሓታትነት ገበነኛታት ንመንግስቲ ኢትዮጵያን ኤርትራን ዝግደፍ እንተኮይኑ ነዚ ክትግዕታዶ ትርህፃ ዘብል መሪር ጥልመት ግዳያት እዩ
ኩልቲ ብፌደራላዊ ሰራዊት ኢትዮጵያን ሰራዊት ኤርትራን ሓይልታት ኣምሓራን ህዝቢ ትግራይን መንብርካኽ ዝተፈጸመ ገበናት ኣንጻር ሰብኣውነትን ምጽናት ዓልየትን ከምቲ ባዕሉ እውን ዝጠቐሶ ብሃውሪ ዘጋጠመ ዘይኮነስ ብትእዛዝ ኣብይ ኣሕመድን ውልቀ መላኺ ኢሳያስን መራሕቲ ኣምሓራን ብመደብ ዝተፈጸመ እዩ። ስለዚ ኣይተ ብሊንከን እቶም ንርእሶም ተሓተቲ ዝኾኑ መራሕቲ ንመንካሓቱ እዩ ዝጽበ ዘሎ። ፍትሕን ሞራልን ጎኒ ገዲፍና ኣሜሪካ ብውሕዱ ዙርያታት ግጭት ናይ ዞባ ክብቅዕ ዕቱብነት እንተልይዋ ኣጻብዕታ ናብቶም ኣዘዝቲ ናይቲ ገበናት ኩናትን ምጽናት ዓልየትን ደኣምበር ናብቶም ተላኣኽቶም ኣይኮነን ክዋጣውጥ ዘለዎ። ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ ኣብ ዩክሬን ፈጺሞ ብእትብሎ ገበናት ንመራሒ ራሻ ቭላድሚር ፑቲን ኣብ ኣህጉራዊ ቤት ፍርዲ ቀሪቡ ክሕተተሉ እንዳጎስጎሰት ነቶም ኣብ ትግራይ ገበናት ኣንጻር ሰብኣውነት ፈጺሞም እትብሎም ዘላ ኣብይን ኢሳያስን ባዕልኻትኩም ተሓታትነት ኣረጋግጹ ኢላ ዕሸሽ ምባላ ድማ ንተገራጫውነት መርገጺኣ ዘመልክት እዩ።